Good morning everyone. Vestige e-training session danga kan lo lom le che ina natam tak thoka chungkwa kan enkol lai me khian keimani ngei po in enkol lu kan ngai hle a parlera samin lo enkol sakdan ang chi a mani ina kan ti ve theidan tur I han thlir teng u voina chuan engtin nge kan samte nung taka kan enkol ang ti te samta na tha tin reng te samnal tak le nung em kan nei theina turte kan soidon ani sam enkol dan bulpuite soimasa ila pakhatna chuan oiling kan sam hi minute ni emo minute thum kan oilin kan lu lei kan nuai nge tur ani a hei hian mi ati hadama kan thisen kal vel asiam tha ani panina chuan shampoo hian kan sama baltin reng baka kan lu leya balomte ati fai ne hle bok ani pathumna chuan conditioning hei hian samati nema ati hrisel boka ati langnung em bok ani palina chuan hair spa hei hi kan sama hnon na omle oil siam thar tu ani a samati nema ati langnal em bok ani kan sam kan enkol dan hi kan samom dana te kan kumazirin ai nang lo put meya atlang puya chuan pakhatna oiling kar khata voi ni emo voi thum ti nge tur ani a panina chuan shampoo kan lu le lo fai zok nan kar khata voi ni emo voi thum kan mang thin tur ani pathumna chuan conditioning shampoo kan man zwa man nge thin tur ani a palina chuan hair spa kar khata voi khatemo voi ni kan ti thin tur ani pangana chuan treatment kan sam thatle chhia dan azirin enkol na dang kan mang thin tur ani tuna chuan kan sam enkol na tur atana kan product te lo wi chiang hawila ama sabera chuan Assure daily care shampoo ni tina shampoo man hian lu leyamom ati fai zela wangin sama chedu meya Assure daily care shampoo te hi danglam tak ani a avocado oil le rosemary atanga siam ani a kan lu le ti hnonga samkak tur laka te veng bok ani avocado hi antioxidant ani baka samta na tha vitamin apaya rosemary ve thung hian luleya thisen zam le thisen kal aveng ve thung ani sam ati thang chak bik em boka he shampoo hian sam le lulei ahnong omma veng tona chu baka samati tle a ati nema ati hrisel hle bok ani he shampoo a hian pro vitamin B5 atela wangin he shampoo hian sam hrisel tak neina atan min pui tel bok ani sam engchi tan po he shampoo hi apan thei vek bok ani Assure moisture rich shampoo Assure moisture rich shampoo hi thil vodlu tukle salu tukte nge zung chakna awang te chemical lamtela sam kan soi sak amo khoidang lam thina wangte in kan samachia in aro rup thina green tea manga siam ani awangin kan sam le luvun ati fai ema ati nemin kan sam ro to te ati tha in kan sam hmor kak te siam thatel bok ani he shampoo a hian natural pro vitamin B5 atel bok ani Assure deep cleans shampoo kan sam tla lo thol le tak thin na chan chu kan luvun se le sam bulvel fatty acids in alo no thin wang ani a he shampoo hi herbal ramhmul kan ti mai atanga siam ni in lemon le thyme manga siam ani a lemon hian bal le na shik ati fai in lulei ati hrisel la thyme hian luvun cells tan chotha tinreng asiam ve thung ani he shampoo hian kan lulei a sam color na te hairspray kan man na te I bal lo om te kha ati faya sam hrisel tak ha than theinan min pui bok ani adot lia chuan Assure hair oil arnica le tea tree oil manga siam ani awangin sam bul atanga atop thlengin chotha ape ani he hair oil hi amom be velawa sam tla le luphut wanga boina sukyang thei ani arnica hian lutruak tura ven baka thisen kal avenga samati thang chak em boka
kar khata voi ni emo voi thum man chin tur ani a shampoo kan man ma dar kar ni vela po man theya a thabera chuan oil kan man hian zan khaw a chia tur ani a sameng chi tan po a man thei vek ani antot le chuan a sheer hair conditioner he product hi lozir chiang le te ang he conditioner hi natural protein white water lily le khoizu atanga siam ani a samro le phengna salutuk atire a nal le tle takin samasya mani sam khoi nuam le nem phengve mei lo min nei tira ni tina kan don ni zung chakna te bal le khu te awangin kan sam a che theya chu wangin conditioner man nge tur ani a sam mam tak le khoi nuam tak kan nei du chuan shampoo man zwa he conditioner hi man nge chin tur ani a top bera chuan a sheer hair spa bekang mu soybean corn le hui ta tang te a siam ni in sam chhia le thirup to chu asiam tha le asiam tha a tletak le risel takin asiam thar ani sam le lu lei ati nung tharin ati moi tharan hle boka he spa hian zan kho a sam oila kan se in a thatna anei zong te ka minute nga le ka min pevek bok ani he hair spa hi kar khata voi khata mo voi ni man nge tur ani a shampoo kan man ma in sam huwa noi tur ani tuiluma ti hu to towel mangin dar kar chan ve chung chia tur ani a sam chelu tuk le rolu tuk tan conditioner atan man thei bok ani he kan hun man hi sam thrisel tak le nung tak in lo nei theina tan in lo tangkai bui nge karinga treatment in du da nang tak in mu theina ni ga beise kalome